Jenesis Peruak 27. Pe peireige raw gaibe sam. Isaakbe ne Jakobbe je ’nnamgaibe. 1 Isaakbe â chîng di zai pe mik ngau tâ di de lei, pe na meraipeu Esaube je kûwang lu, pa ne pechu, A na gau, kacheu de lei. Zai pa ne kak ze, I aige la lei, kacheu de lei. 2 Isaakbe ne, I â chîng de lei, I chairabe mai du chî tâ de lei. 3 Ning gu bai'mpi benai hetu ramme tei lu, hênam ’mbe tat ze a hangge hekaune tewchat le lau. 4 I ne tewneibe luigum ze chitewyi kadesangbe hetak ze a hangge helang gai lau, I tew gai ra hangge teiwang lau, chidezai I chai makge ningchu I ’nnam gai ra hangge zeu, kacheu de lei. 5 Pa ne Esaube je ka'mpaube luage Rebekale â ’ngking bam de lei; chipauziegene Esaube hênammie ra tat ti dadege. 6 Pa ne Jakobbe je, Ning sipeu Esaube je ning peu ne, 7 A hangge hekaune teiwang ze tewyibe hetak helang gai lau, chidezai I tew gai lu, I chairabe suage Tingwang masuage ningchu ’nnamgaibe ra hang ze ranggaibe I seu de lei. 8 Chidaze a na gau, chunage a kuâ pheu lau, zai I ne ranggaibe luî tew lau. 9 Pedung ruagene tat ze kemeipoine peleuyibe kena a dage teiwang gai lau, chidezai chize ne ning peu ka'nchâbe luigum ze pa tewneibe hetak I ne helang gai gu lei. 10 Pa tew gai ra nang ne teigut kai ra de lei, dezai pa chairabe suage ningchu peize pa ne ’nnam gai ra hangge zeu, kacheu de lei. 11 Kane Jakobbe ne pe pui je, Esaube â pegeulungbungbe kau, zai I â ’ndiaupiaube kau lei be nang chî de lei. 12 A peu ne achu dei ra chang, zai I ne pechu chua ze duai lei be chî di lêuzai â ’nnamgairabe kelei ge kadesetbe a runne a peireige teiwang gai gu de lei, acheu bei de lei. 13 Pe pui ne, A na gau, ning peireige deset kai rabe ze a peireige peize keu gai de lau, a kuâ lu gai lau, zai tat ze kemeipoine kena a dage teiwang gai rabe runne nang â tew gai be lau, kacheu de lei. 14 Chidadege pa ne tat ze kemeipoine kena teiwang lu pe pui je pei bei ze, pa ne pe peu ’nning luigum ze lang gai bei de lei. 15 Zai Rebekale ne Esaube puâ yilangbe pe ki ge bambe ramme tei lu, Jakobbe je luak kai bei de lei. 16 Pa ne Jakobbe ba ge kemei gei ne kai bei, zai pe guangtie pegeugabe ’nchui ge du kai bei de lei. 17 Chidadege chi tewyibe hetak benai tingku pa ne langlube ze Jakobbe je bala gai bei de lei. 18 Chidadege Jakobbe pe peu dage tat ze, A peu, kacheu de lei. Pe peu ne, I aige la lei, a na gau, nang ’ndaipeu lau? kacheu lei. 19 Jakobbe ne kak ze, I â ning na meraipeu Esaube lei. Nang ne rangbe luigum ze I tew gai de lei, chu ze ’ntau le lau, zai I ne hemei ning hang teiwangbe tew gai zu lau, dezai achu nang ’nnam gai le ra hangge zeu, acheu bei de lei. 20 Isaakbe ne, A na gau, ’ndaigum ze nang aipau depeupeu kelua lu se lau? kacheu de lei. Jakobbe ne kak ze, Tingwang ning Rapeu ne achu keduibe pei gai beibe ziegene de lei, acheu bei de lei. 21 Isaakbe ne Jakobbe je, A na gau, wang ’nna bi lau, dezai ningchu I dei gai lu, nang ze a na Esaube runne mei, nune mak mei be chî le ra hangge zeu, kacheu de lei. 22 Jakobbe pe peu Isaakbe tailam wang ’nna di de lei, zai pe peu ne dei gai lu dege, Ning kuâ â Jakobbe kuâ da, kane ning ba kena â Esaube ba de zei lau? kacheu de lei. 23 Pe ba ramme â Esaube ba gum ze pegêu gechuînung bam bei dadege, Jakobbe je pe peu â chî ta di de lei. Chipauziegene pechu ’nnam gai de lei. Pa ne sa dai ze, Nang a na Esaube runne semei? kacheu de lei. Jakobbe ne, Eu lei, I ze de lei, acheu bei de lei. Chidadege Isaakbe ne, Chize a tailam teiwang zu lau, dezai a na ne teiwangbe mei ji I tew gai lu ningchu ’nnamgaibe ra hangge zeu, kacheu de lei. Dadege Jakobbe ne teiwang bei ze pa teu gai de lei, zai wain sak ra hang du pa ne teiwang gai bei de lei. Chidadege pe peu Isaakbe ne pechu, A na gau, wang ’nna lu achu geput kai lau, kacheu de lei. Chidadege pa wang ’nna lu pe peu je keput kai de lei, zai pe paî pe puârîm ’ngnguî gai lu dege pechu ’nnam gai ze, Isaakbe ne acheu sa ze, Pie le lau, a na rîm â Tingwang ne ’nnamgaibeibe hênamrîm gum de lei. Peize Hera ne ning hangge tinggîm gu kezikdui, zai kedei keyibe, zai chêu benai wain misongga ze bam ra pei gai be lau. Peize ziemmena leine ne ning guâ ’nggua lau, zai heram leine ne peize ning suage keikeu lau; ning sikina peireige peize nang ne samram lau, zai ning pui ne lungkeube na ramme ne peize ning dage keikeu lau; peize ningchu desetkaibe kau ramme leine je desetkai be lau, zai ningchu ’nnamgaibe kau leine je ’nnamgai be lau, ze rang gai de lei. Pe peireisam Isaakbe gu Ka'nnambe Esaube Kiebe Jakobbe peireige Isaakbe ne ’nnam kam gai lu, zai pe peu Isaakbe dagene pa zuapat gap gai dege, pe sipeu Esaube heteuruî ra tat lu wang de lei. Pa du teuyibe hetak helang zun lu ze pe peu dage teiwang de lei, zai pe peu je pa ne, A peu gau, chu ze ’ntau le lau, zai I ne teiwangbe mei ji tew gai zu lau, dezai achu nang ’nnam gai ra hangge zeu, kacheu de lei. Pe peu Isaakbe ne, Nang châu lau? kacheu de lei. Pa ne kak ze, Ning na meraibe Esaube de lei, acheu bei de lei. Chidadege Isaakbe kelip ze pe pum kechuîsak bam di de lei, zai acheu sa ze, Acheu zai hekaune tewchat lu a dage teiwangbe châu se lau? Nang wangrabe lia gene chize I tew gai de lei, zai I ne pechu ’nnam gai bei de lei; eu lei, pa â ’nnamgai'ndibe kau chang gu de lei, ze kacheu de lei. Esaube pe peu sam seu gai lu dege, hapkehipkuak bam di de lei, zai pe peu suage, A peu, achu du ’nnam gai lau, kacheu de lei. Kane pa ne, Gechuabe ’mpuî gene ning kinapeu wang de lei, zai pa ne ning gu ’nnamgairabe dam ze â teitat ti de lei, acheu bei de lei. Esaube ne, Aize achu pachuabe pakenabe de lei, pe ziene du Jakobbe ze kû ra buising run de lei; a gu gechîngbe gu hedam ze du pa ne tei lu da, zai chunage du a gu ’nnamgaibe dam pa ne lutat dai di de lei; nang â a hangge ’nnamgaibe kat de ’nsak kai mak semei? kacheu de lei. Isaakbe ne kak ze, A na gau, pa ne ning peireige samrampeu hangge I ne pei gai ’nde lei, zai pe sikina leine ne pe guâ ka'ngguame chang ra tew gai ’nde lei; chêu benai wain misongga bam ra I ne pei gai ’nde lei; chidaze a na gau, ning hangge ’ndaikau I tewchî dai ra lau? kacheu de lei. Esaube ne pe peu je, A peu, kat runne leusedu ’nnamgairabe ning dage bam gu rei mei? Hei, a peu gau, achu du ’nnam gai lau, kacheu de lei. Chidadege pa pe kuâ happat ze hap ti de lei. Chidadege pe peu Isaakbe ne kak ze, Pie le lau, kedeiyibe gabe bâm ze nang lungrabe bâm hang de lei, zai tinggîmbe ne ruikeube kezikdui ning hangge ga gu lei. Ning gu hiazutkie ne nang â ring ra de lei, zai ning kinapeu guâ nang â ’nggua ra de lei, kane nang ne ’ndiepat lu dezai pe gu guangkam ning guang gene tewbat ’ndu lei, acheu bei de lei. 41 Jakobbe je pe peu ne ’nnamgaidibe ziegene Esaube â Jakobbe je ngaugailak te lei; zai Esaube pe lung gene, A peu je tesuirabe naimikpui na de lei, chidezai a kinapeu Jakobbe je I tewchat ku lei, ze kacheu de lei. 42 Kane pe na meraipeu Esaube sam ramme Rebekale dage paulia gai bei de lei; chidadege pe na Jakobbe je pa ne kû lu pechu pa ne, Pie le lau, ningchu tewchat ra ’nningpat kai lube gene ning sipeu Esaube â pe runne pechu tum la de lei. 43 Chidaze a na gau, a kuâ pheu le lau, kelâ ze Haran ’mbe a kinapeu Labanbe tailam pak kai de lau. 44 Zai ning sipeu pe râtabe hegeikeu de mak tâne chige bam leu de lau. 45 Zai pe peireige nang tâtewgai'ndibe ’ngngaî'ndi dezai chige ningchu nguawang dai ra I ne lang gai gu lei; ’ndaitew ze mai kat ne ningnai hangna je I heu ze desui ra lau, ze rang gai bei de lei. 46 Chidadege Rebekale ne Isaakbe je, Hethme pui ramme ziegene I â lunglei-desang de lei; Jakobbe ne du aipau deiname Hethme ’mpuimi aigumbe kauleu ramme je pe nâu hang lu dai dizai â, a keringbe ze a hangge ’ndaikau keyibe bam dai ra lau, kacheu de lei. Jenesis Peruak 28. Pe Peireige Rawgaibe Sam Jakobbe Pakbe benai Keliâbe. 1 Chidadege Isaakbe ne Jakobbe je kû lu, ’nnam gai ze, pechu, Kanaanme leu je nang â lu ra mak lei. 2 Zuachu zu lau, Paddan-aram ge ning puipeu Bethuelbe ki lam ’mbe tatchu lau, zai ning pau Labanbe na heleume ruagene hangkatpui je ning nâu hang lu le lau. 3 Mâ-geta leine ge reziechibe Rapeu ne ningchu peize ’nnam gai be lau, zai ning rachî misongga ze heluîhing ze bam ra tew gai be lau, dezai nang â pezat kedibe chang le ra hangge zeu. 4 Nang tîrua ze bambe heram, Hera ne Abrahambe je peigaibe heram ze ning hang chang le rabe hangge Abrahambe gu ’nnamgaibe ze nang benai ning dagene rehei piakeume leine je peize Hera ne pei gai be lau, ze kacheu de lei. 5 Chigum ze Isaakbe ne Jakobbe je langtuâ ’ndi de lei, zai pa Paddan-aram ge Aram-'mpeu Bethuelbe na, zai Jakobbe benai Esaube pui Rebekale kinapeu Labanbe tailam tat ti de lei. Pe Peirei Sam Esaube Pe Nâu Kêdabe Lukadaibe. 6 Isaakbe ne Jakobbe je ’nnam gai lu ze pe nâu hang peu le ra Paddan-aram ’mbe lang gai ’ndi de lei be Esaube chî di de lei. Isaakbe ne pechu ’nnamgaibe luage, Kanaanme leu je â pe nâu hangge lu mak ra Jakobbe je ranggaibe ze du Esaube chî di de lei. 7 Jakobbe ne pe peu benai pe pui kuâpheu ze Paddan-aram ’mbe tattibe du pa chî di de lei. 8 Dadege Esaube pe nâu hangge pa ne Kanaanme ’mpuimi ramme je lubeibe ziegene pe peu Isaakbe pe suiyi mak lei be chî lu dege, 9 pa Abrahambe na Ishmaelbe dage tat ze pe nâu hangge Mahalath na, zai Nebaiothbe kinapui je pe nâu hang lu de lei. Pe Peirei Sam Bethel ge Jakobbe Pe Mangka'mmibe. 10 Jakobbe â Beer-sheba sâu ze Haran kelua ’mbe tat ti de lei. 11 Bâm kat ge pa chang dege, naimik keu di ze chige tingmuî pa zei de lei, zai tingchukâng ne pe kum tew lu chige pe peî ’mbeî gai lu zei de lei. 12 Zai pe mang gene kedei gene desua râchu ze tinggîm riâ chang ze bambe pa ngau de lei, zai pie le lau, Hera gu tinggîm angelme chigene wangkeu lu, chu dai acheu ze tat'nrui bam de lei. 13 Zai pie le lau, chipau peirei ’mbe Tingwang sap lu acheu sa ze, I ze â Tingwang, ning peu Abrahambe Rapeu, zai Isaakbe Rapeu de lei; nang chunage zeibe dei ze nang benai ning chaname hangge I pei gai gu de lei. 14 Zai ning chaname â kedeiniamoine kie riâ bam gu lei, zai tingrun gene tingbia, zai tingpeî gene tingpî chang ze heram ’nram gu lei, zai nang benai ning chaname dagene kedeirei zat leine hangge ’nnamgaibe chang gu lei. 15 Pie le lau, I ning dage la zai nang tatkaibe bâm leine ge I ne ningchu reî ze bam gu lei, zai aipau ram ge I ne ningchu nguawang gai dai gu lei; ningchu I ranggai'ndibe leine I tew gai mak tâne ningchu I sâu ra mak daseu, ze kacheu de lei. 16 Dadege Jakobbe pa zeibe gene ’nrakchu lu acheu sa ze, Aipau bâm ge Tingwang â la run de lei, zai I â chî mak luisui ze bam di de lei, kacheu de lei. 17 Zai pa hing di de lei, zai acheu sa ze, Aize â mi kehingbe bâm ge zei lau? Aize â heraki ra zang nu kêdabe bâm â tâ de lei, zai aize tinggîm kemui de lei, ze kacheu de lei. 18 Chidadege Jakobbe hechua sunchu de lei, zai pa ’ngkûmzeibe chukâng teichu sum gai de lei, zai chipau peireige taudui ruî gai de lei. 19 Chipau bâm ji hangge pa ne Bethel ze ’ntak kai de lei, kane keraîbe ting â chipau bâm ji ze â Luz ze ku lei. 20 Dadege Jakobbe ne samhat kai ze, Hera ne a dage bam bei, aigum ze I tatbe ge pa ne reî bei, zai I teu ra tingku zai I bâ ra paî pei kam bei. 21 Zai I ze a peu ki lam ’mbe helatwang dai ra pei bei zai â Tingwang â a hangge a Rapeu chang gu de lei. 22 Zai aipau tingchukâng I sumgaibe ze heraki hang chang gu de lei, zai nang ne a hangge peigaibe leine gene kereu ge kat ning hang I pei gu de lei, ze kacheu de lei. Jenesis Peruak 29. Pe peireige Rawgaibe Sam. Labanbe ki ge Jakobbe Wangchangbe. 1 Chidadege Jakobbe tebeîtew-’nduâtat ze naimik pat ’mbia ge bambe dei ’mbe tat kai di de lei. 2 Pa heguapie gai dege, bekâm ge dekuaki bambe pa ngau de lei, zai ni, dekuaki hiage melidung kechum zei bam de lei; chipau dekuaki gene melidung je hedui kuigui dadegeu, dekuaki kemui gumnambe chukâng ze â di lei. 3 Zai chige melidung leine wang'nggam gai dezai, chi dekuaki mui gene melireime ne tingchukâng chui'mbia lu, meli ramme je hedui gui gai lu, dezai dekuaki mui ge teiwang gai dai dai lei. 4 Jakobbe ne penui je, A puiname gau, ’ndaigene ningnui wang lau? kacheu de lei. Penui ne, Anui â Haran gene lei, ze kak te lei. 5 Pa ne penui je, Nahorbe na Labanbe je ningnui chî mei? kacheu de lei. Penui ne, Pechu anui chî lei, acheu bei de lei. 6 Pa ne penui je, Pa yi ze la mei? kacheu de lei. Penui ne, Yi ze la lei, zai ni melidung je ngua lu ze pe na Rakelle aige wang la lei, kacheu de lei. 7 Jakobbe ne, Ni chuna â naimik hu gerei da ze melidung je kumwang dui rabe hî chang mak rei de lei; meli ramme je hedui gui gai lu ze penui je petâ ning ’mbe deteu ra nguatat kai be lau, kacheu de lei. 8 Kane penui ne, Melidung ramme wang dui kam gai ze dekuaki mui gene tingchukâng chui'mbia le mak tâne â anui chipau tâ ze tewchi lak lei; wang kam gai dezai anui melidung je hedui gui gu lei, ze kacheu de lei. 9 Jakobbe penui je ’mpau lage Rakelle pe peu gu melidung je kum wangleu de lei; pa ne chiramme reî dadegeu. 10 Jakobbe ne pe pau Labanbe gu meliidung je Rakelle ne kumwanggaibe ngau lu dege, dekuaki ge wang lu, tingchukângchui ’mbia lu ze meliidung je hedui guî gai de lei. 11 Dadege Jakobbe ne Rakelle je pe kuapat ze pe suiyi ze keput-ketie bam de lei. 12 Pa ne Rakelle je, I â ning peu kiduîme de lei, zai Rebekale na lei, ze salia bei de lei. Rakelle ne paktat ze pe peu je salia gai bei de lei. 13 Zai Labanbe ne pe chapeu Jakobbe rasam seugap lu dege â pechu suidau ra paktat ze pechu pam lu kakeput te lei, zai pe ki lam nguawang di de lei. Mâ-geta leine wangchangbe tak Jakobbe ne Labanbe je salia kam bei dadege, 14 Labanbe ne, Eu lei, a pum benai a zai gene wangkeube kau de lei, kacheu de lei. Jakobbe chige keu kat tâluî bam gai de lei. Pe peirei sam. Rakelle benai Leale je lu rabe hang Jakobbe Labanbe guâ ka'ngguabe. 15 Labanbe ne Jakobbe je, Nang ze a kiduî'mpeu lei be ziegene ’ntak gu ne a guâ ’nggua ze bamrabe du mak de lei; achu rang gai lau, ning hî hangge ’ndaikau pei ra lau, kacheu de lei. 16 Labanbe na heleume hangna bam de lei, chîngpui ji â Leale de lei, zai kahenapui ji â Rakelle de lei. 17 Leale â pe mik rak heguiribe kau de lei, kane Rakelle â peluî rayi zai heleu yi lei. 18 Jakobbe ne Rakelle je ngauka'nchâ lei, chipauziegene pa ne, Rakelle je I nguakelaktew ra pei bei zai â kum sena I ning guâ ’nggua gu lei, ze kacheu de lei. 19 Labanbe ne kak ze, Pechu miramme kêdabe kau nâu hangge I kai ra suane â ning nâu hang kaibe ra I nei lei; aige a dage nang bam le lau, kacheu de lei. 20 Rakelle je lu le ra hanggene Jakobbe kum sena tâtew ze bam de lei, zai Rakelle je pa hungbe ziegene pe hangge â naimikpui kechâmne gum ze tai de lei. 21 Chidadege Jakobbe ne Labanbe je, Pe hî a hangge peigaibe tew'nsang gai ’nde lei, ning na heleu'mpui je a nâu hang pei du lau, kacheu de lei. 22 Chidadege Labanbe ne lube teseu teleu gai ze ’nteumena je kû gai de lei. 23 Kane chipau mai tingmuî ge Rakelle je peirabe kelei ge Leale je Jakobbe nâu hang pei gai bei de lei, zai Jakobbe ne pe dage ngua gai ’ndi de lei. 24 Labanbe ne pe na Leale guâ ka'ngguapui hangge pe guâ ka'ngguapui Zilpale je peipat kai bei de lei. 25 Zai hechuabapat dege â Leale je pe nâu hang peipat kai bei de lei be Jakobbe chî di de lei. Pa ne tat ze Labanbe je, ’Ndaitew ze a peireige nang aigumbe tâtew gai rei lau? Rakelle hanggene I tâtew gai de mak ti lau? ’Ndaitew ze nang achu chua rei lau? kacheu de lei. 26 Labanbe ne kak ze, Anui ram ge â kahenapui ne gechîngpui sua â meiraî ra pei mak lei. 27 Ai kahegiabe ’ntakak tewpui gai rai le lau, dezai kum sena a guâ ’nggua gai sua kadaibe hangge kêdapui je du anui ning hang pei gai dai bu lei, ze kacheu de lei. 28 Jakobbe chipau luî tew de lei, zai chipau pui je kahegiabe ’ntakak rei'nsangsiak kai de lei. Chidadege Labanbe ne pe na heleu'mpui Rakelle je pe nâu hang peipat kai de lei. 29 Labanbe ne pe guâ ka'ngguapui Bilhale je pe na Rakelle guâ ka'ngguapui hangge pei gai bei de lei. 30 Dadege Rakelle je du Jakobbe ’nrai gai de lei, zai Leale je sua â Rakelle je pa hungka'ntew de lei, zai pa kum sena Labanbe guâ ’nggua gai sî kadai de lei. Pe peirei sam. Jakobbe name lungkeube. 31 Leale je â ’nribidibe Tingwang ne ngau lu dege, pa ne Leale gu nebâm lat kai bei de lei, kane Rakelle â hena bam mak te lei. Dadege Leale ’mpung ze pe na ’mpeumi napoine lungkeu de lei, zai pa ne pe ji hang Reubenbe ze ’ntak kai de lei; pa ne, Tingwang ne I lungkahereube ngau lu de lei; chuna â a napeu ne achu hung sing gu de lei, ze pa kacheube ziegeneu. Pa ’mpung dai ze ’mpeumi napoine lungkeu kadai de lei, zai pa ne, Achu â ’nriei ze bam lei be Tingwang ne seu lube ziegene ai a na ’mpeumi napoine pei gai kadai de lei, ze kacheu de lei. Zai pa ne pe ji hang Simeonbe ze ’ntak kai de lei. Pa ’mpung ze ’mpeumi napoine lungkeu kadai de lei, zai pa ne, Chunage â a napeu anai kakge helakgit ze bam du de lei; pe na ’mpeumi hangchum I ne lungkeu gai bei daseu, kacheu de lei. Chipauziegene pe ji hangge Lebibe ze ’ntak kai de lei. Zai pa ’mpung dai ze ’mpeumi napoine lungkeu kadai de lei, zai pa ne, Chuna â Tingwang je I tuâ gu de lei, kacheu de lei. Chipauziegene pe ji hang pa ne Judabe ze ’ntak kai de lei; chidadege â pa hena lungsau gai di de lei. Jenesis Peruak 30. Jakobbe hangge Rakelle pa hena lungkeu makbe ngau lu dege pe sipui je hemi meu di de lei; zai pa ne Jakobbe je, A name bam ra pei lau, makchai â I chai du de lei, kacheu de lei. Rakelle peireige Jakobbe pe râta-desang di de lei, zai pa ne, Nebam rachî ning dagene dei'nsau-’ndipeu Hera gu rezie a dage la semei? acheu bei de lei. Dadege pa ne kak ze, Aige a guâ ka'ngguapui Bilhale lamui lei, pechu ’nrai gai be lau, dezai a hangge lungkeu gai bei ze pe dagene leusede a name hangge I ngau le ra hangge zeu, kacheu de lei. Chidadege pa ne pe guâ ka'ngguapui Bilhale je pe nâu hang pei bei de lei, zai Jakobbe ne pechu ’nrai gai bei de lei. Dadege Bilhale Jakobbe na ’mpung ze ’mpeumi napoine lungkeu de lei. Chidadege Rakelle ne sa ze, Hera ne a hang samram ’nzei gai bei de lei, zai a kuâ du seu gai bei ze a na ’mpeumi napoine pei bei de lei, kacheu de lei. Chipauziegene pa ne pe ji hangge Danbe ’ntak kai de lei. Rakelle guâ ka'ngguapui Bilhale Jakobbe na ’mpung dai ze ’mpeumi napoine pakenabe lungkeu kadai de lei. Chidadege Rakelle ne, Kahepuabe ranchi gene a sipui je I kahepua de lei, zai I ne ngam lu de lei, kacheu de lei. Chidadege pa ne pe na ji Naphtali ’ntak kai de lei. Leale pa pe na lungsaudibe chî lu dege pe guâ ka'ngguapui Zilpale je Jakobbe nâu hang pei gai bei de lei. Dadege Leale guâ ka'ngguapui Zilpale ne Jakobbe na ’mpeumi napoine lungkeu de lei. Zai Leale ne, Mi pau karegabe! kacheu de lei. Chidadege pe ji hang Gadbe ’ntak kai de lei. Leale guâ ka'ngguapui Zilpale ne Jakobbe na ’mpeumi napoine pakenabe lungkeu de lei. Zai Leale ne, I a suiyi-desang de lei; hepuime ne achu pe suiyipui ze kû gu daseu, kacheu de lei. Chidadege pa ne pe na ji Asherbe ze ’ntak kai de lei. Dekuimeu gatbe ting ge Reubenbe ne helu tat ti ze mandrake ’nnguiheu bang ramme ngaudau de lei, zai pe pui Leale dage teiwang de lei. Dadege Leale je Rakelle ne, I ningchu kiam lei, ning na gu mandrake heu ramme a hangge sa pei lau, kacheu de lei. Kane pa ne pechu, A napeu je nang ne suttattibe ze mâ-gecheîne semei? A na gu mandrake heu bang ramme ’nsang du nang ne suttat dai ra semei? kacheu de lei. Rakelle ne, Acheuzai â ning na gu mandrake heubang mî hangge pechu peize ning dage jeî gai le lau, ze acheu bei de lei. 16. Hegî ge Jakobbe helu ’mbene wang dege Leale pechu suidaupat lu, pechu, A dage nang zei himchang ra lei, a na gu mandrake heu ramme ne ningchu I ne lui lu daseu, kacheu de lei. Chidadege chipau mai tingmuî â Jakobbe pe dage jeî de lei. 17. Zai Leale kuâ Hera ne kak kai bei de lei, zai pa Jakobbe na ’mpung ze ’mpeumi napoine pa mengeube lungkeu de lei. 18. Leale ne sa ze, Hera ne a hangge pe mî pei bei de lei, a napeu hangge a guâ ka'ngguapui je peibeibe ziegeneu, ze kacheu de lei. Chidadege pe ji hang pa ne Issakarbe ze ’ntak kai de lei. 19. Zai Leale ’mpung kadai de lei, zai pa ne Jakobbe na pa serukbe lungkeu de lei. 20. Chidadege Leale ne, Hera ne pe gu kela keyibe a hangge pei gai bei de lei; chuna â a napeu ne achu hengeutew gu de lei, I ne pe na ’mpeumi hangseruk lungkeu gai bei daseu, ze kacheu de lei. Dadege pe ji hang pa ne Zebulunbe ze ’ntak kai de lei. 21. Chipau chângge pe na ’mpuimi lungkeu de lei, zai pe ji Dinale ’ntak kai de lei. 22. Chidadege Rakelle je Hera ne ’nningtau gai de lei, zai Hera ne pe kuâ kak kai bei, zai pe gu nebâm lat kai bei de lei. 23. Pa ’mpung di de lei, zai ’mpeumi napoine lungkeu de lei, zai pa ne, Hera ne a duânggabe tei'mbia ’ndi de lei, kacheu de lei. 24. Zai pe ji hang Josepbe ’ntak kai de lei, pa ne, Tingwang ne peize a hangge ’mpeumi napoine kêdabe peisî gai lau, kacheube lam gene ’ntak kai de lei. Pe peirei sam: Labanbe dage Jakobbe samriagaibe. 25. Rakelle ne Josepbe je lungkeulube châng dege, Labanbe je Jakobbe ne, Achu ’mpat kai zu lau, dezai a ki benai a ram ’mbe I zuamie dai ra hangge zeu. 26. A nâu ramme benai a name ning dagene I ne nguahilube ramme achu pei zu lau, zai achu tat ra pei zu lau, ning guâ I ’nggua gai ’ndibe nang chika la daseu, kacheu de lei. 27. Kane Labanbe ne pechu rang ze, Nang ne sa ra lun bei zai â I sa ra de lei, ning ziegene Tingwang ne achu ’nnam gai bei de lei be I hedachakbe gene chî lu de lei. 28. Ning zie mî rang lau, dezai chize I pei bu lei, kacheu de lei. 29. Jakobbe ne kak ze, ’Ndaigum ze I ning guâ ka'nggua mei, zai ’ndaizeu ge a dagene ning gu peruidung ze pung ze sapat ti de mei be ning runne chika la de zeî lau. 30. I wang mak ’ngka â kechâmne runne ning gu bam da, zai chuna â misongga pungpat ti de lei; I tatkaibe bâm ge Tingwang ne ningchu ’nnam gai bei de lei, kane ’ndaidau ne a ki kelak tâu ka'nnangbe hangge du I pei gai chî le ra se lau, kacheu de lei. 31. Labanbe ne, Ning hang I ’ndaikau pei ra lau? kacheu de lei. Jakobbe ne, Mâ de nang achu pei se lau, nang ne a hangge aize pheu gai bei zai â I ne ning gu kauruidung je ’ngkut ze reî dai ra de lei. 32. Nemai ge ning gu kauruidung leine ruage I tatrua-tuipik kai ze, chige meli pegiakpungbe benai pegiakchâmbe taureureube zai meli ’nseitikbe leine zai kemeidung ruage pegiak kaperiebe benai pegiak taureureube leine I gepâchâm gai ra de lei; chize a hî ramme hang de lei. 33. Chidezai I lungsangtewbe ne bechâng dezai achu sa gu gai gu lei, ning dage a hî ngaulube ramme nang pie ra wang dezaineu; kemei ramme ruage pegiak kaperiebe benai pegiak taureureube gabe zai meli ’nseipoine ramme tikmakbe leine a dage ngaudau lêuzai â kahegabe hangge riam gai ra de lei, ze kacheu de lei. 34. Labanbe ne, I de lei, nang ne rangbe luigum ze peize acheu ra de lei, kacheu de lei. 15 Kane chipau mai ge Labanbe ne kemei'nsei ramme, pe giak perierikbe benai pe giak taureurewbe ramme leine, zai kemeipui ramme, pe giak perierikbe benai pe giak taureurewbe ramme, kehâbe giak pungbe leine, zai meli ramme tikbe leine lupat cham lu, pe name ne kereibe kangge kai ’ndi de lei. 16 Zai pa â Jakobbe benai penai kakge hezie kechumne bei kakriâ ’mbe tat ti de lei, zai Labanbe gu kauruidung ka'nsakbe leine ze â Jakobbe ne reî ze bam de lei. 17 Chidadege Jakobbe ne poplar bangkeî, almond bangkeî, zai plane bangkeî ramme lu lu, zai pe geî ramme gêsa â gau lu hingbangkeî hâbe ramme naichie pû gai de lei. 18 Kauruidung hedui sak ra wangka'nsuibe bâm hedui buak suage chipau heching keî ramme pa ne pe geî gau perierikbe kai bei de lei; chige hedui sak ra penui wang dezai penui guâ ka'nsuibe ziegeneu. 19 Chi heching keî ramme suagene penui guâguâ de lei, zai chipau gene kaurui ramme dage pe giaktewbe, kaperiebe zai pe giak taureureube ramme lungkeu de lei. 40 Jakobbe ne melipoine ramme teichâm gai lu, zai kauruidung je pe giaktewbe lam ’mbe, zai Labanbe gu kaurui tikbe ramme lam ’mbe tei'nrik kai bei de lei, zai pe gu kaurui ramme ze â kum ’mbia ’ndi de lei, zai Labanbe gu kauruidung ge â kaiherua ta di de lei. 41 Melidung ruagene peleuyibe ramme guâbe luage meli ramme ngaube ge hedui buak ge Jakobbe ne heching ramme kai bei de lei, dezai heching keî ruage penui guâ le ra hangge zeu. 42 Kane meli perangabe ramme suage â pa kai mak lei, chidadege perangabe ramme ze Labanbe gu chang di, zai peranchibe ramme ze Jakobbe gu chang di de lei. 43 Chigum ze Jakobbe â heu-kadesangpeu chang di de lei, zai kaurui ramme, pe guâ ka'ngguame ’mpeumi ramme zai put-hu benai hekunmerângne ramme misongga bam di de lei.